mamela mhlobam, usana xa lukunina iinyanga zincinci lijonga phezulu, kodwa xa se iinyanga zithe xhaxhe uva lo mntu uthwele umthwalo esithi nabu buhlungu bonifumana. Ngamanye amaxesha kufowunelwe iambulensi, xa kufikwa esibhedlele kuthiwe mama le nto uyithweleyo iyaguquka. Yiyo le nto usiva ipeyini kangaka. Ithi yoguquka ijonge ezantsi uva ipeyini kamama isithi cwaka, uqhubeka inyanga iphinde ibuye ipeyini. Xa kubuya ipeyini uva xa kuphume namanzi. Xa kufikwa esibhedlele kuthiwa le nto uyithweleyo ifuna uphuma. Mamela ndikuxelele, xa kuzawuza izinto zakho ezinyembezi uzililayo zithambisa le nto uyithweleyo ukuba iphume. Abanye mhlobam bazibulele kanti bekuguquka into zabo, bathe bova ipeyini yomhlaba bacinga fama kuzuphelela apho, kanti kuphenduka amatafula. Mfowethu, ungazibulali, kanti kuguquka into zakho. Into zakho zilapho kuloo peyini, into zakho zilapho kwezo ntsini zabantu. Xelekuhleka kule nto eziguqukayo. uSamantha ulamaya khala uSamantha